Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv yuav tau los piav ib zaj dab neeg rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog. Puag thaum ub, nws muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug, nkawd tau sib tham, sib tham los mus tau ntau hnub ntau hli, ntau xyoo tau los lawm. Yog li ntawd, nkawd khub niam hluas nkauj hluas nraug, nkawd muaj kev sib tham sib hlub los yog sib nco heev. Nkawd tau sib tham los muaj li peb lub xyoo tom qab. Thaum nkawd sib tham li ntawd, nkawd muaj kev sib hlub sib nco heev lawm. Nyob ces nws muaj ib hnub, thaum nws nyob muaj ib hnub ces tseem hnov zej zog los yog cov neeg tau hais qhia rau nws tus hluas nraug ntawd hais tias, koj tus hluas nkauj tau tag lub neej txoj sia lawm. Thaum ntawd nws hnov lawv hais li ntawd tag nrho, nws kuj lub siab poob thav thiab nws kuj xav hais tias ntshe lawv dag nws xwb. Nws kuj tsis ntseeg li thiab, lawv hais tias nws yeej tuag tiag tiag lawm, tab sis nws tuag nws ho ciaj ua dab, ua rau niam txiv pej xeem nyob lub zos los yog tsoom niam tsoom txiv nyob lub zos ntawd, lawv kuj tau ntshai heev, lawv kuj tau khiav lawm no. Tus hluas nraug ntawd lub npe hu ua Pov, tus hluas nkauj ntawd lub npe hu ua Mim. Ces nkawd muaj kev sib hlub heev, ces tus hluas nraug Pov ntawd nws txawm xav hais tias ntshe lawv lam dag xwb. Thaum nws xav tau li ntawd lawm, nws pw kaj ntug tag kis noj tshais tag, nws xav hais tias nco hluas nkauj tag npaum ntshe lawv lam dag xwb, yuav mus saib seb yog muaj tseeb los yog lawv lam dag yus xwb. Ces nws noj tshais tag nws txawm ntim su, ces nws tseem sawv kev pais. Rau qhov xab mais ntawd mas yog yuav mus ib lub zos rau ib lub zos, nws yog mus ib hnub tsaus ntuj thiaj txog. Yeej tsis muaj zej zog nyob rau tog kev thiab nws mus yog mus hav zoov hav tsuag rau hav zoov hav tsuag, mus tej kev me me xwb. Ces nws mus ib hnub tsaus ntuj, tav caij qaib nce chaw pw zom zaws, ces nws mam mus txog ntawm lawv lub zos. Ces lub caij tas li ntawd nws mus txog cas lub zej zog ntsiag twb to xwb. Ces nws mus txog ntawm lub zos ntawd cas pom qaib npua dev nyuj twm tseem nyob nroo ntws xwb. Ua rau nws hais xav kiag hais tias, Ob, cas lawv dag kuv ua luaj. Ces nws mus txog ntawm qab zog, nws tus hluas nkauj nyob pem hauv zos. Ces nws mus txog nram qab zog xwb cas tsis muaj ib tug neeg li. Nws kuj poob siab nthav hais tias tsam muaj li lawv hais tiag lauj. Tab sis nws ho xav hais tias tej qaib tej npua tseem nyob pawg lug li no xwb, ntshe yog lawv mus pw tom liaj tom teb lawm xwb. Ces nws txiav txim siab maj mam mus, mus txog ntua puag pem no lub qab tsev. Ces nws ntsia rau pem lub tsev tus hluas nkauj Mim nyob, ces nws txawm pom tus hluas nkauj hnav ib cev zam Hmoob sawv ntawm lub qhov rooj tag. Ces nws zoo siab hlo hais tias lawv dag nws xwb, nws tus hluas nkauj tseem nyob. Ces nws ncaj nraim mus txog ntua ntawm qab tsag, qaib ces chaw pw zom zaws. Ces tus hluas nkauj Mim ntawd txawm hais tias, Pov, koj tuaj los? Pov teb hais tias, Aw, tuaj. Ces nws zoo siab hlo, nws nce mus rau ntawm tus hluas nkauj thiab mus nyob ntawd tham. Nws ntsia ua cas tseem yog nws tus hluas nkauj tiag, tab sis cas ho hnav ris tsho txawv txawv. Ces nws lub siab kuj poob thav, nws nug hluas nkauj hais tias, Mim, koj niam lawv mus dab tsi lawm na? Ces tus hluas nkauj ntawd teb hais tias, Kuv niam lawv txawm mus tom teb lawv tsis tau los xwb. Ces Pov txawm rov qab nug dua ib lwm hais tias, Es yog li ntawd, niam txiv thiab kwv tij sawv daws nyob hauv lub zos no ne, lawv pais dab tsi tag lawm na? Ces Mim txawm hais rau Pov hais tias, Lawv txawm mus tom teb, lawv tsis tau los thiab xwb os. Thaum ntawd Pov xav txog hais tias, Ub, npaj no yog lawm lauj, ntshe yog li lawv xa xov rau Pov hnov lawm thiab. Ces nkawd nyob sib tham sib tham tsaus nyos lawm, nws ntsia hauv tsev cas tsis pom dab tsi li. Tsaus ntuj lawm thiab cas tsis muaj neeg rauv taws, zej zog los tsis muaj, muaj tsuas hnov qaib hnov npua xwb. Thaum ntawd nws tau hais tus hluas nkauj tias kom nkawd pais hauv tsev pais rauv taws. Thaum nkawd nkag mus hauv tsev, nkawd mus rauv taws rau hauv tsev, ces tus hluas nkauj ntawd nws khoov tshuab taws, nws khoov tshuab na has txawm plij plej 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 rau hauv cov hluav taws xwb. Ces Pov txawm xav zoj hais tias, Ub, npaj no lauj, yuav ua li cas li lawm lauj npaj no? Thaum ntawd tsaus ntuj lawm thiab. Ces tus hluas nkauj rov qab tshuab taws, tshuab taws cig zog, cas xam na pom lub nruas dai ntawm ncej tas. Tshuab taws cig kiag, cas pom niag nees dai pem hauv plag. Ces Pov poob siab nthav lauj. Pov tias, Zaum no lawm kuv ces ntshe kawg ua hluas nkauj mim zaub lawm xwb. Ces tau ntshai thiab tau poob siab, tsis pom qab yuav ua li cas li. Ces Pov xav ib leeg ntshai xwb. Ces thaum ntawd Nkauj Mim hais tias, Ua cas koj tsis tham lus li? Pov txawm hais rau Nkauj Mim hais tias, Tej koj rauv taws cia tso, wb mam li tham xwb, rau qhov kuv tham los koj tsis tau xyeej siab nrog kuv tham lus ne. Ces Nkauj Mim tshuab tshuab taws cia ces no Pov txawm hais tias, Yog li ntawd ces wb mus pw wb mam tham yom. Nkauj Mim txawm hais tias, Ua li ntawd los tau kawg. Ces Nkauj Mim thiab Pov nkawd txawm mus pw rau hauv lub txaj. Thaum nkawd mus pw hauv lub txaj nkawd sib tham sib tham twb yog yuav ib tag hmo. Ces zaum no Pov tau poob siab lawm lauj, yuav ua li cas thiaj khiav dim, rau qhov xab maim thaum ntawd teeb nyem los tsis muaj, dab tsi los yeej tsis npaj li, yeej tsis muaj teeb txhuam dab tsi li. Ces Pov nkawd nyob nyob pw sib tham sib tham, Pov txawm hais tias rau Nkauj Mim hais tias, Koj nyob kuv pais nram zoov tso zis kuv mam los nawb. Ces thaum ntawd Nkauj Mim lub siab kuj xav hais tias ntshe Pov dag xwb. Nkauj Mim hais rau Pov hais tias, Wb ob leeg mus thiaj tau luag. Ces Pov lub siab xav hais tias, Ob, zaum no ces yuav tsis dim li lauj, ntshe nws paub kuv lub siab lawm thiab los cas. Nkawd nyob sib tham sib tham ib pliag, Pov txawm rov qab hais tias, Koj nyob twj ywm es kuv pais tso zis kuv mam los na. Kuv pais thiab kuv ua koj luag pais. Ob, thaum ntawd ces Pov lub siab poob nthav lauj, zaum no ces yog ua li cas thiaj yuav dim. Teeb nyem tsis muaj, dab tsi tsis muaj, tsaus ntuj tsaus teb nti, zej zog los tsis muaj neeg nyob li lawm thiab. Ces Pov tseem nyob nyob sib tham ib nyuag pliag zog ntev loo, Pov rov qab hais rau Nkauj Mim hais tias, Koj nyob es kuv mus tso zis zoj kuv los xwb na, koj tsis ntseeg los kawg koj daws koj ib txoj siv khi kuv lub duav es kuv pais. Thaum twg hais tias koj mloog yog tsis hnov zig nrov thiab koj rub yog tseem txawv tawv ces kuv tseem tso zis tsis tau tag kuv tsis tau los xwb mas. Hais li ntawd tag rau Nkauj Mim ces Nkauj Mim txawm zoo siab thiab txawm xav hais tias ntshe tej nyaj yog Pov yuav hais tiag lauj, ces txawm daws txoj siv ntawm lub duav coj los khi rau Pov lub duav. Ces Pov txawm mus maj mam pais pais txog hauv qab txag, Pov txawm muab daws txoj niag siv ntawm no Pov lub duav, txoj niag siv txoj hlab se ntawd coj los khi rau hauv ncej txaj. Ces Pov maj mam tawm mus xyuas lawm ib lub plhaj taub nyob rau ntawm puag qhov rooj, rau qhov xab maim thaum ub cov laus mas lawv muaj plhaj taub nqa dej. Ces Pov maj mam xuas xuas lawm ib rab riam coj los tho lub qhov me me quav rau, Pov nqa coj mus dai rau ntawm maum kaum tsev. Ces nws pheej nrov txub txaub txaub ces Pov tus hluas nkauj txawm nyob hauv txaj mloog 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 twj ywm. Ces thaum ntawd Pov mus xuas ncauj kev los pais tsev lauj, ces tsaus ntuj tsaus teb nti xwb, teeb nyem los tsis muaj li thiab. Ces Pov mus txog nram, nyuam qhuav xuas xuas ncauj kev los txog nram nruab dab zos xwb, nws Nkauj Mim twb hu tias, Pov, tsuag mas, cas koj ntev ua luaj li os? Ces Pov txawm teb hais tias, Txhob raws os, tsis tau tag nawb. Tiam sis Pov lub siab tshee hnyo xwb, Pov tau ntshai heev. Pov thiaj maj mam rov qab xuas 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 ncauj ke laib los mus txog ntua nram ncauj ke xwb. Ces rov qab Nkauj Mim rov qab hu tias, Pov, tsuag mas, cas koj dag ua luaj li os? Ob, thaum no ces deb thiab lauj, puag nram qab zog lawm ces tsuas hnov Nkauj Mim hu xwb. Yuav teb los Nkauj Mim yuav hnov ces Pov kam liam cia li ntsiag to. Nkauj Mim rub los tseem tawv tawv, Nkauj Mim xav hais tias ntshe zis tsis tau tag xwb. Thaum Nkauj Mim mloog mloog lub plhaw taub zis tag lawm lauj, Nkauj Mim rov qab hu, Pov, tsuag mas, cas koj ua ntev luaj li os? Ces Pov txawm teb Nkauj Mim hais tias, Txhab raws os, tseem tsis tau tau tas. Thaum ntawd Nkauj Mim paub hais tias npaj no yog Pov dag lawm lauj, ces Pov nyuam qhuav xuas lawv ncauj ke, ncauj ke los mus nram tsev xwb lauj. Tau ub zos ces tsaus ntuj tsaus teb nti ces Pov xuas lawv ncauj ke dhia ces Nkauj Mim tawm tuaj lauj. Nkauj Mim tias, Pov, cas koj dag ua luaj li? Zaum no yog kuv caum tau koj ces kuv muab koj ua quav kiag xwb ntag nawb. Ces Pov xuas lawv ncauj ke los mus lauj, txog tim npoo roob xwb. Ces Nkauj Mim twb tuaj txog xuas lawv ncauj ke txog nram ntug zos lawm thiab lauj. Ces Nkauj Mim ke tuaj ke dhia tuaj ke hu tas zog, Pov, cas koj dag kuv ua luaj, zaum no yog kuv caum tau koj ces kuv muab koj ua quav xwb ntag lauj. Ces Pov ntshai lauj, ces Pov dhia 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 tsis maub dub dhia xwb. Ces khiav khiav los mus, thaum xub thawj ces ib leeg peb lub roob peb lub hav, dhia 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 thaum yuav kaj ntug sij hawm qaib qua zawm zaws lauj, ces lub roob lub hav lawm xwb lauj. Ces ib sij hu Pov ib lawm tias, Pov, koj dag ua luaj, zaum no kuv caum tau koj ces muab koj ua quav kiag xwb nawb. Ces Pov ntshai ntshai ces Pov dhia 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 maub dub khiav xwb ces tes taw, tej ntiv tes ntiv taw dam tag mob li mob lawm. Yog tsis dhia tiag ces Nkauj Mim caum laib thaum twg ces tsuas yog ua Nkauj Mim quav lawm xwb. Ces thaum Pov dhia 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 los mus txog ntua ntawm lub zos, ces tab tom Pov niam lawv sawv los ua tshais cub mov pom kev, yuav luag pom kev ntawd. Ces Pov dhia los mus ceev li ceev, lawg taw qhov rooj qhib plho dhia tiaj lias tom txaj pw kiag. Ces Pov niam txawm nug Pov hais tias, Me tub, ua cas koj ho yog mus dhia thiab los ceev tag mus no es koj ua ncaws taw tej qhov rooj thiaj li pw, yog ua cas os? Thaum ntawd Pov ntshai heev, Pov tau hais tias, Niam, twb yog niag hluas nkauj tuaj ua dab es caum kuv lawm xwb os. Dag los tiag na? Pov txawm tias, Tiag niam, twb los yuav txog tawm ntug zos tod. Ces Pov niam thiab Pov txiv tau ntshai thiaj li tau txib tej niam txiv kwv tij hauv lub zos hauv, lawv mus nyob puag tom ntug zos tos zoj xwb ces txawm sim hu ntawm plaws tim pob roob tuaj tiag lauj. Ob, npaj no los lauj, thaum ntawd ces pom kev dawb vog lawm. Ces kev dhia los ces hlab se mas thuav lawg zuav dhia ces ruam raj ruam ris los tiag lauj. Zaum no ces dhia dhia los ces cov neeg hauv lub zos hauv txawm teb tsaug phom rau uas nws Nkauj Mim tuag kiag ntawd. Ces lawv mam li los, lawv muab coj mus faus kaj ntug, ces lawv muab coj mus khawb qhov faus. Thaum lawv muab khawb faus tag lawm ces lawv mam txog ces Pov tej ntiv tes ntiv taw dam tag. Ces Pov ces caij nkub nkhoos zaum pw tib pob ntshai li ntshai xwb. Ces zoo li no yog dab neeg los xaus li no xwb. Cov niam cov txiv los cov kwv tij sawv daws leej twg tau hnov zaj dab neeg no lawm yuav mus qhov twg yuav tau mus muaj khub thiab yuav muaj kev ceev faj ntawm yus tus kheej thiaj li tom qab thiaj li tsis muaj teeb meem. Thaum yus hnov lawv hais xwb tsis ntseeg, tiam sis thaum muaj teeb meem lawm yus ho daws tsis dim ces nyuaj yus siab xwb.